Apay adi ka naglaba, Lising. Murang aminan nga arwatak. Awanan ni suot ko ama panagobra. Kasano ang makalaba akat awan mo't sabon na paglaba? Salbag kinit kas ti abiyag. Hoy, sikat ti salbag. Saan ko makakasto ti kinarigat ti biyag ko no? Di na kinalilaw idi. Sumartag ka man. Kanayon na day tati bagbagam tunggal agsubang ta. Agpay sumata. Adayo asikat ti pakiasawa akidi no di ka nagpabarang baknang. Inaramid ko lang ti kasayatan na para kanyak tap na masawa ka. Ha! Talaga bagbagim lang ti pampanunutan. Puyisit ka iti. Dali, papanamon. Ay. Agsupli ka. Awan din mo! Ay! Ha? Ti salbagan? Papanan na katamanan? Mabitlaeng, umayon! Nimbangal daw yun na. Na, si Kama, uwal daw. Apay, nakaumay ka man abigbigat. Anya ti bagam. Pautangan dak man iti kwartayo. Na, anya ba nang ti pakasapulam iti kwarta? Panggatang man iti sabon na paglaban to ti asawak. Sa nga buntunan di naurno nga murang. Apay, saan ka pa yan nagsweldaw iti pagtrab-trabaho ang makonstruksyon? Saan pa nga ron? Nagpamanila kami ti kontraktor mi. Mano nga iti utangam? Ore, duwagasot lang nana. Duwagasot, igatag mo amin iti sabon. Sana, pagplitik to hindi masobra. Sige, mabit lang nga raw. Urayan na, tayo nakmangala. Ay, kaya marak. Imbang lakid din, tanda ti katuganga, nasasit ka. Dahil tayag parikuta kiti kwarta. Nagtakal ti balay ni Magda. Kasla mansyon. Balay ko kumaday ta, no nila kay punso idi tinakyasawak. Ay, manas. No apay kat ngamin anaam-amok ni Waldo ang nagpamarang abak nang. Nga iso ti rason ang nangisinaak idin kin nila kay punso. Hoy, Lusing! Apay akit kita am ti balay mi. Oh, ang tagatipang mo nga umaibaga, isungat na ka dito sa akong tibalay mo Lusing. Awan, punso. Hoy, Lusing! Di mo birngasan ti asawa. Tasaan mo mat nga asawa. Manong ko nam, tayo inaunang sika. Awan kaya man niya. Pasensya kan Magda. Nairwamak namin apunsulatan ti awa ko kan kwa. Darling, awisam ni Lusing, tasumbra kit agmerinda tayo pelan. Saanan? Agawid ako. Sige. Agore kat agmerinda tayo pa, Lusing. Saan mo napukawan? Nakaada yun. Amangan wad ako may bagala. Isuan na danon ta dito sa akong tigay, tamangkit kita iti balay ta. Mga no umay kumaumutang iti kwarta. Ngum saan ko nga ikan, nga uray mangibaga. Tama nga no di agbayat. Ta feeling na pailaang ti kina-close iti adwa. Saan man natiladang ibagbagam? Di mo lagi pun dinapalabas mi, ha? Nay, pare, pwede ka agsasao. Kung pasaray ang may kulkulang ka. Handa ka di problema. Di asawak pare. Nagsubang kami manan itay bikat. Kahit, anya man ang tinagapaan niya. Di kawan kwartami ha. Anya, tunggal samat aga pa kayon. Kwarta, tiga po na. O pare, umapal una itibiyag ni Magda akarro ba mi. Ta nakabakbak nangan. Gapin ti pa nakiasawa na itila kaya baknang nobyo ide ti asawa. Kanya ka na ya pare, di agpabak ng kamag. Tapno sa Anton nga umapal di asawa. Kasano ko mabumaknang tayo? E dito ta on and off mo ti trabaho tayo dito construction. Sakit nagbabati sweldo. Ore ko sana kanayo na madili ti sweldo. Pare, di mo po kawan tinamnama mabumaknang. Tay ko nadan, tibiyag kat kasla pilit nga agtultulay daw. Sapay ko mapadasan tayo tumat nga ron ti ngumataw pare. Nasayat man, ta naglaba ka mutlangan, bakit? Gaputan nakitak ti ginatang mo sabon. Iso naglaba ka dago sa paman si pangputak. Namaguray ka. Sa dino tinangalamit ti kwarta.
Napanakimutang ka ni nanang. Di ka di mabain, anapan man ang imutang kan ko, ana. So di no kumangarot ti pagutanga. Kat kunamot adidatan kayat apa utangan ni Jitsangkay. Ay, buwisit kiti ti kasto abiyag. Awan man na si tata inton madamdama. Ang dalagat may isa nga bagas. At dapay pang malamanta. Ngamawanan may isa angin tun bigat. Anya? Ayaw na imot tayo. Di kay matlang may nagswildon. Saan pa imot kami nasimbang pati porman mi. Kat, kaanon to ti sangpot na. Ito nagtapos kanupay lang. Aniya, kasano nga rodon ti biyag tawal do. Na ito nagtapos pa ila ti panagswildo yo. Bumiro kak tumanan na iti umutangak. Ay, naawanan ti ba't pautang pa kadata. Taamuda, amarigatan tangag bayad. Kadasik tulat at mapanagbiro iti umutangak. Eh, salba ka talaga ti kasto eh. Kano nga tama kalapso ti kasto kinarigat ti biyag, Waldo? Saan ta ko apukawan ti namna matabak. Mauray ta nga ta, iti onos ti panagbiag ta. Dumtang tulat ni gasat ah. Awan lat amukon. No di ka agsapul iti nasaysayat at pagtrabaho am Waldo. Awan! Tanya kumapay ti sir ka katrabaho kat sa anak mo ta nakaadal. Day takit ngamin. Mauma ako ni ti kasto biyag ta. Iso nga ikarigata, mapaglupusin ti biyag ta, Waldo. Sikamat tumagay pare. Ita. Manamdaman pare. Ibagag pa nga muna ti gagarat. Sakto manin tumagay. Kahit, anya ka titibag ang pare, Umutang ako may ti kwartang pare. Anya? Ay, sos, malas mo, pare. Naudi kan, Naipautang kon kini kumari soring, tay kwarta. Kapanpanaw na lang itay. Ano nga timpautang mo kan kuana pare? 5,000. Takasapulan ka no, di balasang na nga adal. Awan lat nabati na ya pare. Ang damot. Pare, ang gatang konti abastok Oh, dahikat nga pa so tiring ka tibiaga. Sigurado nagpungtot man ti asawak na awan mautang ko ang kwarta pare. Mabit lang, umaya kon. Naimbag nga aldaw mo, Lising. Ay, si Kamat Gaya Magda. Ala, sumrag ka. Dito ito nagagsalita. Saanan? Sa anak mat unang agbayag. At dalaang umay ko ibaga. Ha? Anya ka dito may baga, Magda? Wedding anniversary min tumanin kini Ponso inton lawas na. Ket kas iti dati, agpadaya kami. Agpaparti kami ti talo a baboy ken may sa abaka. Ha? Apo? Nagadon ti partyan niyo, Magda? Kaputa, mailaem lata dagiti isupot to dagiti umay makidaya. Anya? Wen, tano may sawen no dua a baboy laeng ti maparte. Ket sigurado nga adot saan a makapangan. Ta dagiti makidaya, ket unapayan nga agisupot da sa adan tumangan. Dagiti dadtuma ko namot, Tasaan mo't nga amin ang makidaya kat kasta ti aramidan ka. Manulaeng ti saan nga agisupot, Lisi. Sa bagay. Tauray dagiti babak ng nadadtuma. Saan damat apao di no panagisupot ti pagsasaritaan. Wen, iso nga adun to ti partyen mi. Tapno awan to ti maluksaw nga umay makidaya. Nakaapapal. Tungkal madanon ti wedding anniversary da iti ex-boyfriend ko alakay Ponso nga asawa na. Kat akpadaya dalata. Lisel, Ay, anya ti pampanunutan. Nakaadayaw kinakaiturungan dagiti mata. kuha na nang. Pampanunutot man lang ti may imbaga itay ni Magda. Anya? Ay, nukastan, naggapon dito'y balayaw ni Magda. Imbay na kan inimbitaran para iti wedding anniversary da kan ni Punsaw. Wen nanang. Kat, apalak man ni Magda. Tatong kalmadanon ti anibersaryo da kat agpadaya dalata. Ay, igapaw tabak ng ni Punsaw nga asawa na. Sayang nga talaga nanang. Inkogtar kumot ngamin tigasat ko abumaknang. Gapoy ti pan nakalilaw ko kani Waldo. Kuna mo nga minking kaiday. Asig sigurado ti masakbayam kan ni Punsaw. Agam, dahil mo, awal daw ti nakiasawa. Gapot ati amukat baknang mat nanang. Ngam, saan mat gayam? Nagpamarang lagayam abaknang. Tapno iso ti pilya ka pa kiasawaan. Malaala, lipato mong tinapalabas anak ko. Siguro,
na ikaray asaan ada kayaw kan ni punsaw ti agkagasa. Magda, nakumbidar mo matlamin ti karo ba tayo? Well, pati jay ex-girlfriend mo kat kinumbidar ko pa eh. Ayat. Tapno makita ng tumot no kasano ti kinaragsak ti anniversary da. Nadlaw ko tinala usmanin nga apan na itay lakay. Anya? Kunana, anak kagasgasa takano. Ta nagbalinak adon niya iti panakiasawak kan ka. Mayat ki panangapal na kin ka. Maragsa ka na. Tapay amaragsakan ka. Gapot aging gayda. Saan ko ba nalipatan day di panangikalang na kanya? Adda ka di pala ang panagayat mo iti dayjay alising? Ay, awanan. Sipod na kasawa ta. Linipat ko ti panagayat ko kinkwana. Nasaya at no kasta darling. Ta mo maten kanyak. Alis to ak nga agimon. Ay, awan rumbang nga bagi mo nam. Ta agasawatan. Saat damo tinasawa ni Lising. Sa bagay, uray nalaus ti apal ni Lising kat saan na kan ama agaw kanya. Oh, apay nga itakala sumangpat. Sinursur ko amin nga amo ka mabali na pagutangan. Isong itaak lang nga maksangbay. Adda nga rod na utang mo. Balas. Iti kado tinang ibaga kiti kwarta. Awan pa nang pautang kanya nga oray maysa. Apo, kasano nga rod ang tibiyag tawal to? No awan na utang mo. Iti ka madanagan. Diyak ipalubo sa manglangan taamangan. Ay, numanglangan taamangan, nasaysayat lang agsinatan. Anya? Nabayagan nagtup-tup pilak. Kaya't kung tiba kisinakan ka Waldo. Mabainak lang amin kat kadagiti karuba. Nang runa kinila kay Ponso. Sana bakit? Ikarit. Marami na kami nakabala. Tapno rumang ay tibiyag ta. Kanayon la akas tati ibagbagam. Kari ka akari nga aramidim amin akabailam tapno makalapsot tayo ti kinarigat. Yung maging gaita, isupay mo lang nga iso ti kinarigat ti panagbiag ta. Basta urayang. Di lang mamin ano tigasat. Ako nada. Ay nam, makauma. Nabayag ako nagururay. Matiktikan ako, Waldo. Nay, anya man nanti umay mo ibaga, Waldo. Awan na utang ko akwarta na nang. Usapan nga siyo. Panayunak man din. Nautang may abagas ka na kayo. Ayo, nay kaarigat ti biyag yun nga gasawa. Kasano nga ruday no awanak nga inayaw, di pa'y manglangan kayon amangan. Isang nga gyamyaman kami tan. Ada kayo pala nga mang tartarabay ka na kami nanan. Nakalaslas tog ka idi agar-arom ka iti anak ko. Kunam no asino ka akabaknangan, ingandamdanin sa amo, di mo mapakan jay anak ko. Ay ayate ko ulit yung anak nyo nanan. Sa napilitan na ka nagpamarang baknang. Tapno maagaw ko lang ini kanila kay Punso. Ahay, saan ko mga grig-grig at itati anak ko, no ni Punso tinakiasawaan na. Lipatin nyo kuman tinapalabas nanang. Asawa kong ti anak yo. Dandani sana na makaanos ti anak ko iti sidong mo, Waldo. Isu nga agalibtak ka, tabarang nurumang ay mo laang ti biyagyaw. Oh, sa di na tinanggap po, Waldo. Apay anasip nga tan ka. Nagkapuha kiti balay nanang. Anyat na pan mo yung nalay jay. Imutang nga kiti bagas. Tapno da isaang mo yung tulbikat. Talaga may karkarigata mo ti agrimedyo, anya. Gaputa jak kayat nga aramidam na idimbagam. Ano manglangan ta amangan kat isinanak. Mabuteng ka, ngagsina ta. Gaputa nakababayin. Nung kapulaan ta saan ka amapakan kat isinanakon. Ay ayatin ka unay. Isut gapuna jak kayat ngagsina ta. Talaga ngagsina ta, no di mo maparang ay tibiyag ta. Purayom. Ta sumangbay tulat panigasat. Ay, Hindi na mamin ano dunteng. masikuran ako, Waldo. Iso pasang bayan mo na tayo bagbaga magasat. Nulas ka na yaradok ti bagay kiti trabaho tapno nadardaras ti panagrang ay tibig ta. Arami ito eh. Nagadong ay bagbagam. Manipod nagasawa ta. Puro kasao, saat-sat di ta. Awan mo ta pulos nagbaliwan ti panagbiag ta. Mapwisit ak lagat nga rot.
Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Open ka saan nga may nagtrabaho ni Pari Goryo. Buwan mo, tinan kaya nagtrabaho dito eh. Nabutasan kami matuangan nga agsweldo. Gusto mo natin mawawag. Hello, Pari Goryo. Apa adi kayo may nagtrabaho? Kaya tanday tapang gadan pare. Pagurayan mo kan patay sa nagpasilumay. Anya? Narigat tagbiro kiti trabaho. At nangalok kanya kiti sa bali at trabaho pare. Isunti pa parang. Anya trabaho na ta? Mabalin ti sumurot? Ay, mabali na pare. Ano kayat mo? Agapi ka dita construction. Tapos makasurot ka kanya kiton matamtama. Oh. Sige. Aghap dayak nga rod. Tas sumurot akan ka. Mabitlaang! Maya kon! Oh, Magda. Naimbag nga aldaw mo, Lising. Si Kamat Gayam. Sumur ka. Agyaman na. Kung nakita yun, no, saan ka na madanon? Apay, anya ti umay mo iba ka? Nakadawas ka man, Magda. Umay ko ito to'y invitasyon, iti umadanin nga anniversary mi kini Ponso. Ang dapat invitation card yun? Siyempre, kada. Tabong gamanan ti pa nag-celebrar mi ti anniversary mi nga agasawa. Ay, taltalag mo pa'y Magda. Nakapapal ka talaga? Dunyakan. Wen, agpaisot ako nang tadwa pa'y ti katulong mi. Ken, kitaan na. Ado ti alahas ko. Ha? Napintas pa'y ti badok. Sayang. Anya ti sayang? Siyak kumati dunya ita. No jak insinay din ni Ponso. Basol mo. Tain sukat mo ni Ponso. Nalilawak ka ni Waldo. Gaputi pa nagpamarang na idi abak na. Ay, dayta, kati ko na. Tadi mo inam mo ti kinatao idi ni Waldo. Nga uray no amom, adayo lang ditoy. Nagpalinak nga rod amaag. Ngayong pagyamanak mo at dayta a kinamaag mo. Tasyak ti nagsebaan ni Ponso idi insinamon. Apa yan ay bayag kay ti balay dalising, darling. Gapot at tinungtungan na ex mo. Anyang manangan ti bagbagana. Una na nga agbabawi unay. Kaputa, saan asika tinakiasawaan na? Isu kumati doon niya ita, no si ka tinakiasawaan na. Maragsakan ako na iti panagbabawi na. Gonggula na. Insi na nakit din, akaslawanan nyaman na. Idinamam mo na na Waldo. Permi nga umapal unay iti biyag ko, darling. Aglalo idi makita na dagito'y dadakkel nga aritos kan singsing ko. Nasakit unay tinakim ko iti panangikalang na kanya. Isu apakaragsakak no makarik na itinalaos nga apal kan babawi. Asa na siya tinakiasawaan na. Relax lang pare. Di mo unay. Tama nga numabartag ka kat apaan na kanto man nila siya nga. Amagak nga minitin, lang isurutan kanyak pare. Kahit agbabawi ka. Ibagam lang. Ibagak kinibos numabutang ka. Sana ka mabuting. Kasano no matiliwan ta. Anya ka na ya pare. Isungarod nga aganda. Kun adamot itad ni boss apaltog tao. Sindikato na ito sinirekta. Ang mga dumteng to tigundawa yung may sagmak ta. Saan to mapasamak na ita si kamag? Taado tayo mo't nga kakadwa. Ngam naingat ti kampanya ti gobyerno kontra droga. Anya ka na ya. Poser talaang mo. Iso, adi ka unay agdandanag. Nalaklaka na ito yung napangalaan tayo ti kwarta. Ngumiti agsubli tapay lang iji construction. Wah, dumayan! Mabitlaan! Nanang, ada ka di dito ti asawak? Ay, awan, anak ko. Saan pa nga imay dito'y manipod itay bigat? Sa dino nga tan tinapnapanan na.
Ay, amagan no nag-overtime na iti trabaho da. Saan ka nung magtimawag di may sa katrabahuan na? Katdamdamagan na, no apay asaan asimrek ti asawa kiti aldaw. Anya? Ay, di ba't agbalbalon aya jay asawam no kas jay ama pa nagtrabaho? Wan, agbalbalon nga rod. Ngam saan ka nung anangan iti baraks da iti aldaw? Nagpakada ka nung agawid din. Ngam saan mo ta simbangpot? Napanad na nga rudain. Sumangpot lang, nga paak na nang. Ay, day tati di mo aramidin anak ko. Tama nga no dangran na ka. Padasan nakadangran, takitaan na. Isi nakadagos na nang. Rabiin. Ngamawan pa'y ni Waldo. Isalpag na itsayan, napnapanan na nga ta. Madagtok-tok-tok. Barang may sudetan. Mabit lang! Wala na nakaturog kan bakit? Napartek ka. Minumalabas si... Hanyat si Dain. Salbag ka? Napan ka nakiinom? Damagam itan na niya ti sidang? Mabisi na kami nun bakit? So hindi saranak man. Awan ti makan, saan na ka nagluto? Anya, tapaya di ka nagluto. Gaputa jak masangot ti agluto, tabi nirbirok ka. Apaya binirbirok lang. Kita mo matanapanak nagtrabaho. Ulbod! Yung palak. Gaputa mo kon asaan ka nagtrabaho itay malam. Imawag di ka trabahoam. Dinamag na no niya tirason adikan si Brek iti trabaho. Anya, Salbag ka. Nakarigrikat lang aro dun ti panagbiag ta. Ti pala makiin-inom din at atupag mo unay nagsasikasom. Kasanungarot nga masinso ti biag ta. nanalin bakal. Kastala ti kanal nga bagbagam. Dandanin. Gamsaan kumat nga muna yung kaano na ita dandani. Sana ko na makaano swaldo. Iso na say-sayat no agsinatan. Sana bakit? Linakisina. Liseng, may dadang ka man ni Tidano mapagkapit ha. Awan mo't niti kusina. Napanan na nga ta. Rumarap man. Ang mga nod na dito bahay ng sagsagan. Liseng, ayan mo. Awan mo't dito. Napanan na nga ta. Nay, nagsapa ka mat nga imay, Waldo. Sa pulag ti asawak na nang. Anda ka di balayaw. Ay, awan. Di mo tibibay dito. Apay aya. Ito'y makariingat. Dakmot na nakita di balay. Napanad na nga rudain. Hindi nga rin amo na nang. Sungar na nagdardarasak nga imay di balayaw. Tapagarupag nga dalito eh. Saan nga imay dito? Aga maguray ka. Anda ka di mo lang nagiti arwatan na. Ha? Dakmot na kinita ti aparador. No, awan kit nila ti pagananay na wala dapay. Nay, kasanoon ngay no nagtalawon jay asawam. Ay, sana mabalin na nang. Sige, agawid ako. Kita akman no, adapay nagtarwatan na iti aparador. Ay, mabitlaan. Umayak may. Mapantay waro din na lang. Punso lakay. Oh, apay. Kanya tibagam takas taon na daras mo ngay masidag. Nilising, nagtalaw injay balayda. Birbirokan ita ni Waldo. Ano? Talaga nga impay-payson nilising. Tipang tana at talawan na ti asawa na. Gaputi sobra kinarigat ti biyag na. Oo na yan. Sa tino nga ro ditan, tinapalan ni Lising. Ne, apay, apektado ka? Ti pa nagtalaw jay ex mo? Ano saan? Awan na sakit ang bakrang ko. No pinanawan naman di asawa na. Nasayaat no kasta. Sikan di asawa. Katawanan pakibiyangak pa'y kinilising nga ex ko. Masakit na ito kinaramid kanyak tiyanak yun lang. Sak maklon. Ay, di ka kumamot ang sakit. Kasla saan ka lalaki. Bayan, sumangput-tumot lang jay asawam dumagasan. Ti inuad niya. Ti di na kinayat. Kasano nga rodan no di naksangpatan. O di niya nga raw. Awa tumagasat mo. No di na kan kayat asangputan jay asawam.
Sa Poland tayo kumamanananan. Ay, awan ti amo ka pang birukan ken kwa na. Bayam, sumangput tulatan no kay kayat na. Talaga ngayon pay sulat pang tana at alawan na. No, jak mapaglupos ti biyag mi. Ngam, pagsubyog ti anak yu ti danak na nang. Ikarigatak ti bumak na. Nakaragrag sa kakunay, iti panangisinan ti anak mo ken ni Waldo. Tay di na diyang inaramid na. Sigurado adakdakkel pa yung lubong ti babawi na anak ya asawa ken ni Waldo. Hindi pa ilaang saan na matukod ti babawi ti anak ko, punso. Ganabon na. Tayo sukat na kiti daigay a Waldo. Inalilaw ni Waldo. Gapo iti panagpamarang na abak nang. Wanangam, amumat iti nilising abak na nga. Apay ngin sukat nakpailangin ni Waldo aber. Wala, taadayo mga ubing ni Waldo ngam iti sika, punso. Sa tiam muna, bak nang may takasken ka. Isu nga ad-ada nga isu ti pinili ti anak ko, anak yasawaan. Ngam, anya nga ro di tati biyag na. Ay, mabalay na sana na kayo iti anak ko. Tinayurit nga agkagasat, punso. Isu sana unay ang masayaman. Asaan asika tinagbaling ang manugang ko. Mabit lang, kumain ako! Patay to. May bagal daw mo pare. Ne, sigaman kain pare. Sumurak ka ah. Dati to'y unog nagsalita ta. Kaya mo na. Kahit nyatikat mo ngayon soft drinks with no hard. Kaya baka bartek pare. Mabit lang ka raw. Tamangala ako. Mabit lang. Ibagak nga muna ti gagarak sa atang tuagin o. Ne, anya ka dito ibagang pare. Nakasagana akon pare. Sana ko na mabutang. Nagbali na may saka nagtipuser ti sindikato ang nakikapengan ta. Agpaiso pare. Nasaya at no kasta. Maguray ka. Anya, tinang paturod king ka pare. Ti panangisina kanyak ti asawa. Nga po iti kinariga ti biyag mi. Anya? Kaya't kung agsubli ti asawa kiti danak. Kat mapasamak lang na ita. Lumakita lang to na baknang ako. Hello, lising anak. Ay, agyaman nak tay mawag kabutlaengan. Di mula amaw no kasano ti danda nagmay iti asawam. Isa dino ti ayan mo. Ladingitag na ngam saan ko nga ibaga. Anya? Diyak kaya ta surutan nak ti asawak dito eh. Iso pasensya kayo nanang. Ay, pangaasim ka di anak ko. Hagawid kan. Ay, ayatun nakaunay ni Waldo. Sana makaanay ti ayat na nanang. Tapno maitid na amin na pagragsakak. Ayun ngamday tagay naramid mo anak ko. Ad-adda saan ang mapagsusurot ni Waldo dagiti aramid na. Ay, makamo ni tibiyag na nanang. Asawam ni Waldo. Katrumbang nga agbinulig kayo itirigat kenamay. Ma ako nagrigrigat iti danana nanang. Iso tinalikod akon. Anya? No sino tinaglugan iti kotse nagsarling iti rubaya. Arwaldo! Nimot pare ko riyo. Akin kotse nga tayo tinagluganan na. Paray, payakit kita anak matlatang. Akin kotse ti dayta pare. Ne boss, impabulod na. Tadapag na tado ha. So dino. Dugan kan Tasong batak ti saludsod mo, bayad ti panagbanayong. Sige. Po, kastaman ti ko na. Intan pare. Ni, agora ka agpul na sakpay. Ay, may mayat no kastam. Tapno saan daunay amadlaw ti transaksyon ta. So dino ka diti papananta. Ni. Parang iti tawas na nakasuport dito. Anya ka niya. Saan atawas na kita?
No di kat droga. Iso, ti i-deliver ta. Iti tao ngayon patuldo kanyak ni boss. Anya, no kasta, mangrugitan iti trabaho ta kas drug pusher. Oo na. Kat ko na ni boss, adakkel ti gunggunata. No balig iti pan naka-deliver da gito droga. Kasano na matiliw ta? Anya ka na ya, agan nagta. Pag nervyosak iti dahito nga aramidan ta pare. Anya ka, kaskala di lalaki. Anya ko mati pag nervyosam. Kahit saan mat apolis ti pag-deliver ta, kada gito yung droga. Di kagbutang pare. Ha, no kayat mo, ti bumaknang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan ita ni Waldo dito'y balayaw, anak ko. Sa dino nga natin napanan na, nanang. Ay, Jacob, tadi mo maibaga dagiti kaaruba yun no sa dino tinapanan na. Ngamdakkel ti atap ko, napan na ka manan binirbiro ka na ko. Ay, ang pambanog lang, no birbirukan nakpailaang, nanang. Saan nak to mabirukan? Kan oray pa'y no mabirukan nak, jak ba't na kaya ti sumurot kan kwa na? Anak, kalawaem ko mati agpanunot. Nakababain ti ipapanaw mo dito'y balayaw, gapulaeng itirigat ti biyagyaw nga agasawa. Tay ko na kun nanang, naumakon nga grigrigat. Ay, anya kalakit din na ya. Okay, anya nga iti planom. Saan ka magngaron ang mabalin ang makiasawa iti sa balik? Ta nagkasar kayo kan ni Waldo. Aga brudak, nanang. Anya, mapan ka iti sa bali apagilian. Wan nanang, agpabaknangak. Ipakitak ka ni Waldo, analalay nga kada yung mamiso. Ay. Agpanunot ka kuma iti maminribaw sakbay nga aramidem da ita planom. Nakapangad din ako, nanang. Aga playak para abroad. Anya, Kasasanak pa lang mamati pare Guryo. Nakaputputak itangal daw iti 100,000 pesos. Oray sak pare. At ko na ni boss, apaunala ang kadata na ito eh. Anya? Awan. Iso nga grambak ta pare. Uminom tayo taging gay di kay kayat ta. Ano pare? Di baso. Lawa. Apo. Ay, Wan gayam. Kuna ni boss. Adanto kanupay daktak kala transaksyon ta. Iso ngagsakana ka pare ah. kahit nangarot asawan, daktakil tumanan ti ipaputput na akwarta kada ta pare. Awo na. Iso ngagsagana ta. Kat saan ka no amabalin amabililyaso dagiti pagnata. Sipod pinarawan ni Lising ni Waldo. Sat ko matunay na makikita iti balay na. Oray siyak, darling. Man-mano ang makitak ni Waldo. Nagikat ka rumot na iti construction na pagtartrabahuan na. Ang mga no ada sinirkan na nasa bali at trabaho. Tanda ka di pa yan muna sa bali at trabaho. Itinto na saan mo na nakadal. No awan ti sinirkan na sa bali at trabaho. Sa di no nga ron ti papapanan na. Ang mga nutila pagbalbalyudugan nun. Ti dakas no agmauyong. Gaputi panangisinakin kwanan ti asawa na. Waldo, napadam idi kalman, ta saan ka anadanon dito'y balayo idi imaya. Ay, kuha na lang. Anya nga tati rason ko. Apay adi ka makasungbat. Unaw, napan mo manan biniro ni Lisay. O ano lang, binelbirok ko. Isa dinak na danon iti balay. Ay, di mon birukin anak ko. Ay ayatek unay ti anak yun na lang. At nung mabirukak, ay aywag tapno agsublin iti sidong ko. Imawag kanyak ti asawam. Anya? Anya nga iti bagana? Kan anya na nanang? Kan kumustahan? Saan ta kanaw, apakadanagan? Tanatalgad kanaw iti simmang bayan na abalay. Ibagayon sa dino, tayo naksukunan itamat lang. Di na nga ron imbaga no sa dino ang lugar ti ayan na.
Anya? Ada imbaga na asiguradaw. Adi mo manan magustuhan dumaabuam. Anya timbaga na? Kunana, kayat na kanaw ti aga brown. Anya? Ay, sana mabaling ang madayo ti asawa. Kasano nga ron amalapdam ti kayat na. Ka di ta mo amaw ti ayan na. Sana kagsarda nga mang birukin ko ananang. Talaga birukag. Hello? Sino na ito? Siyak ni Punso, Waldo. Nay, apay? Anyat ibagam, tayo mawag ka lakay punso. Salbaga, di mo na baliwaran na itang awag mo kanyak lakay Punso kung kunamatlatan. Apay ko mabaliwa. Hindi to ta dudugan kayon. Ah, Isa may bagay lang ti lakay punso nga awag ko kin ka. sige. No di mo kahit baliwan na itang awag mo kanyak. Awan, mabalin ko. Anya ka rin ti bagam, ta nakawag ka. Intun bigatan di pa nakanga di wedding anniversary may kini Magda. Kayat ko, ngadakan to kuma. Sana ka makaumay. Kan may sa nilang lising nga asawa ki inimbitaran ini ti asawam. Mangam nagtalaw matan. So nga ron ngimawag kang kata si Kanto ti umain ton bigat. Lading itag ngam sana ka makaumay. Naklangan birukan ti asawak. Ngam ti umayak makidaya iti anibersaryo yo. Nilising to'y umawawag. Hello, anak! Ay, nasaya at man tayo mawag ka manayin. Uy, nanang. Takayat ko damagan no na ibagayan kini Waldo ti plano kag abroad. Wen, naibaga kiti pa nagsarita me idi na minsan nga aldaw. Kat, anya nga ron ti reaksyon na nanang. Ay, nagkadkad nga agabrod ka. Kat kunana, saan ka no asumardeng amang biroken ka? Aging gaadi na ka matuntunan. Talaga di naksakaya ta panawan ti malas nanang. Ha? Apayan ako ng tikasta. Kaputa idi na panak nagpa-medical, kapu iti ko nakapan nag-abroad ko. Naduktalan nga da sakit ko. Ha? Iso saan ka maka-abroad? Ay, Diyos ko. Anyat sakit mo, anak. Kunati doktor, ada ka no hepak. Ada ka no pa'y bato iti aprok. Anya? Lukasta. Ay, sang patamon ti asawa man ako. Anya? Ay, saan nanang? No agawid ak. Katagdan na kamay manan iti asawa. At adala kiti madagdagan ti sakit ko. Anya? Unagam narigat no dita ti ayan mo, anak ko. Asino nga iti magkita ken ka? Nagrunat ako nam nga adda sakit mo. Basta, nanang. No di mo kayat ti agawi di jay balayaw. Naimimbag pa'y adito'y balay ti pagyanam. Ngam iti makikabkabalay ka iti sabali at tao dita. Wan nanang. Di tanton ti pagawidak no pumanawag dito'y balay nagpaingang. Hello, Koryo. Apay nga mawag ka. Good news pare. At naman ang lakat tayong tunbigan. Sa dino. Padayo ka di? Asadag pare. Sa dino nga ron. Iti karobam nagpatayan tunbigan. Itayan lang lakay punso. Oo ba? Taadamay sa kadagiti na imbitaran iti na hindi apataya. Iso, di ka transaksyon ta. Ang naibaga kong kanila kay punso. Asanak to adumaray iti anibersaryo da iti asawa na. Pare, asapo la dumaray kang tumaglaag kapo iti transaksyon ta. Ang adun to ti tao. Ang mga numatiktikan da ti aramidan tayo. Tanag mo na ya pare. Isan! Tanaplanon da bose. No kasano nga i-deliver ta dagiti droga iti tao ka transaksyon ta. Ngam kasano ama ito tanto ti droga. E din to ta di tamat amon o sino ti pangitadan ta. Sana problema na ita. Adamat silpo na mausan kapag awag ta. Tapos may deliver tan. Kasta? Na kayo matlanang. Sige, sumra kayo. Agyaman, anak. Gabi lang, kain lakmanyero rin tinerinda tayo. Ay, uray saan ay. Tadi pa'y iso a paggastuam. Anda nakadulin dita. Urayan lang. Ha? Na. Itaman pa'y a pagmeriendaan nakto'y manugang ka. No kaano pa'y a nagbalinan abaliw daw. Kapo iti panang panaw ti anak ko kan kuana.
Iso mo ti kaadda tinakadulin ama merienda. Dito'y balay ta. Ito merindahan tayo na lang. Naka-styromite. Anyagay dagita. Lukatan nyo ha, pero makita nyo. Nan. Anya mamindag ito'y aya. Sorry ka nakakarton. Dayto'y samo tayo ibang bagada a pizza. Wala lang. Matang ang talo a karton. Anyagay nga ron dayto'y naka-styro. Lukatan nyo. Fried chicken, Mike. Ada pa'y burger na. Hanapin na yun na rin tananang. Ito yun. Chocolate. Nagato na ginatgatang mo ama merienda, anak ko. Kakaiso na nga ng kwartak. So, timatang ako, karagiti ang kakaimas na taraon. Nangalaam nga iti kwartam. Dito ta nagikat kamuton iti trabaho. Ba? Anya nga tati baka. Ay, Waldo, apay adi kamuton sumungbat. Kunak nangalaam iti kwartam. Ako inabak ko iti isukal. Anya, nagsugal ka. Kit nawadwad tinabak ko. So, makabayad ak pa yan, karagiti utang mi kara kayo. Ay, kasta. Ay, nasayat nga ron ano kastaan ako. Ang nay, laglagi pam, saan nasaya at tibisyo asukal. Oo, nanang. Ang maaguri kayo. Andiyan kagara yaw, ta imay kayo, Mike. Ay, kwa ngamin. Adarumbang amaamwam maipapan ijay asawam. Apa, imawag ka di manan ka na kayo? Imawag, kit kunana, sanan apatuluyan ti aga brown. Nagsaya atin o kasta na. Siguro, may kawa matlang nga malayo. So, saan na kayo ti agabrol? Ay, sana day tatiga po na anak ko. Ano nga rin na? Saan ka no anak ka pa sa iti medical na? Tanaduktalan da nga adda sakit day asawam. Anya? Adda ka no hepa na. Ken adda pa'y bato ti apro na. Iso asaan ang maka-abroad day asawam. Apay ngay, nakalukak mo ti balay. Kainrikap kumot day ta itay pumanawag. Nanang! Ay, di anak ko! Liseng! Liseng anak ko, aya. Ay, Nanang, didak arak upo nga. Ada sakit ko, makaakar. ay, anak ko, masapul nga agpaagas ka. Uy, Nanang. Ngam saan ko akit subli iti sidong ni Walto. Sige, no di mo kaya't dito'y kalatan, anak ko. Ikarigatan ka apaagasan. Aligorio. Nagadot yung may makidaya ti anniversary na kay Punso kan Magda. Kaputa nagdinamag nga adot ti pinartida. Iso nga adot imay paray. Sa dino tinagtugawan ti katransaksyon ta. Adto ka no ije pandangan. May ka. Kita. Nakapulo ka no tinalabaga sabong-sabungan. Sapay ko matawan makadlaw ti transaksyon tayo. Nya ka na ya. Awan na pulos. Tanak mo na ya. Tadagiti makan tinakaiturungan amin ti matang da. Sigurado anak ka naman na kwarta ti itid ka datan, boss. Away na. No may itid ka ti droga iti katransaksyon ta. Nanang, papanan nyo? Mapanakin jay balayo. Anya? Apay, anyat gagaraan nyo, Jay. Naskan na maamuan ti asawam ti kaadam dito'y balay. Anya? Saan? Saanan anas kan nga ibagayo pa iti kaandag dito. Gapot na makisina akon kan ko na. Isi naman nga agpaiso, nga asawam tulat taday jay. Isu arbeng nalaeng amaamuan ti kaadam dito'y balay. Tapno sumardengan namang birbirukan ka. Sige. Dakay ti makamo. Ngam oray umaynak ay aywan wano sukunin dito eh. Sana kasumurot kan ko na. Agsina kami. Ay, lising anak ko aya, agpanunot ka kumana imbag. Nauma ko nga grigri ka titisidong na. Isa-asaan ako nagsubli, Jay Palaymi. Nalini
Inis ta amin, pare Goryo. Awan na pulos ti nakakita ka ng droga nga nyawat tay-tay ka ni Mr. Los. Juan Waldo, at sigurado at tumuknon sa jay langit man ang tiragsak ni Bossing. Apa man na makadanon tayo jay mansyon na. Mapnula kiti man ti pulsa nga agawid Goryo. Punto tayo tabaray. Masaludsod ko man. Hmm. Kanya ti nang gatanga may ti kwartang imo nang intad kadata ni boss. Ay. Nagkatangak ka ng iti appliances. Gimatangak pa yung tinakapimpintas sa salaset. Kanya? Kasano nga rod no, adan to agdamag no, nagnalamit yung gatang mo kadagi jay. Kanyan to tisungbat mo. Nalakalang. Tay kuladan. Nalawa ti lubo nga pagalani ti rason. Opo! Nalalang pare. Sa bagay. Agawa ak tagpabak na. Nanatumpu nga kunti swerte pare. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kas taaw. Nangalaan nga taniwal daw iting gatang na kadagito yung appliances na. Adapay na pintas asala set na. Ay, uray ka sumangkot ti manugang ka. Tapag saludsudak man. Ay, adan nagsaldang ako tiyay. Naman ang iti tulad mo kanya. Naman na pare. Ida ko na. Na, ti manugang ko mo itim saag. Nemo, kuryaw jay imay nang itulod kan ko na. Nakita na kung ti manugang ka. Nakalukat to'y ridaw na. Anda kayo mo, ito na. Wen, Waldo. Talaga nga inururay ko ti sangput mo. Taada importante ka ibagakin ka. Amit lang araw tamang hiruwara kiti pagpalamis tayo iti ref. Ay, aguray ka. Agsalud-sudak man pa'y Anyareta na lang. Idi na udi ngay mayak. Awan pa'y dagito'y appliances mo. Nagamit ka. Kompleto mo tan dagiti ka. Gamitam dito'y unag tibalay mo. Hada pa yan nakapimpintas asala set mo. Dahil tati pamaniknik, no mas asinsumot lang ti manugang nyo na na. Nangalaam ngay iting gatang mo kadagito'y. Ay, pa, nangabakak man na iti sugal. So, nakagata nga ka na iti appliances. Ang raman salaset. Kasta, Una na, talagang agsasaro ti swertek iti sugal. anak. Mga nutumulang tunday ta abisyo, Kaisan tumulaang ti pakairarumam. Saan na lang? Ayaw gayam. Ano di kunayong ibagayo? Diliseng, adan ijay balay. Anya? Apa nga, asan aditi balay tinagawitan na? Awan ka no tirantana ang makisinublian ken ka. Anya? Nauma ka noon nga agrigrigat iti denam. Isu adinan kaya ti makisinublian ken ka. Pues, aramidag amin apamuspusan tapno bumaknangak nanan. Kat agsublimot lang iti denak ti asawak. Waldo, anak ko, saan mo ko maapili? Ti bumaknang, taamangan no day ti pakaisang makam. Basta aramidag ti amin nanan. Kat umayak to ijibalayo. Kaya't ko makita kan makasarita ti asawak. Nang runa kat kunayong at naduktalan ta sakit na. Apa yang may kulkulang ka? Ko, maburbur siya anak lang amin kini Waldo. Tapay ni Waldo. Nakaadumot ti alikaman iti balayta. Kan, adda pa yan napintas asala set na. In-deliver da idilawas na. Kitanya ko man, adun telekamon da yata. Mas tawag lang no nangalalaan na tiing gatang nakadagit yan. Wala niya. Nagkatmat din iti trabaho na. Timot lang balbalugan tamo na. Sipod tinalawan ni Lising. Apay ang makagatang kadagiti agkakanginang alikaman. Sa dino nga tangagpay so tinangalaan na iting gatang nakadagijay. Day tatidakkel asaludsod apakaborbor tsaak punsong. Amangan inutang na. Anda nga tamayat amang pautang kankwana itidakkel a kantidad. Idinto ta,
Amo damot nga awan trabaho na. Bayam daytan. Di pa iso apagsakitan ti ulo ta. Awan bibiyang tay gibiyag da. Anya ti kunayo, nanang. Nakagatang ti asawa ka dagiti appliances kan. Adapay napinta sa sanaset. Wow, nanakaw. Iswanas daawak, idi makitak dagijay aginat gatang na. Nangalana ka no iti kwartana. Kunana, nangabak ka no iti sukal. Iso anakagatang ka dagiti appliances. Anya? Takaano pa yan sursuro na ti agsugal, nanang. Dito ta, di na pa amo ti agay-ayam iti braha. Eka, siguro, sinorsoro na di pimanaw kay iti sidong na. Adda may rubo ti biyag na nung kasta. No nasursuro ng ti agsugal, nanang. Day tama ti imbagakken ko na anak. Ngam kunana, nagasat ka no nga agsugal. Ay na, nanang. Saan nga agnanayon tinapintas agasat ti mannugal? Hello, Kuryo. Apay ngimawag ka? Good news pare. Inteden ni boss, titandan kan bonus ta, itinaod ti transaction ta. Isungaw may kan dito'y balay, tapagbingayan tan. Marutintad ni boss. Apo, taktakkel ng team mo na. Ta 180,000 titunggal may isa. Nagdakkelan. Ay, agmulagat itan ti asawak. Agrama na iti karoba. Kahit, anya ti plano pare. Parakrak ko ti balay may ta pabaliwak. Agpatakderak iti dakkel a balay. Ya ba yan? Aguy-uyag kan kasla aglaladot kamutan. Matitibagbagik, nanang. Kasla sumsumgar na dot ko. Anya? Abay, saan ka kadi ang nagtumar iti agas mo? Talon nga daw sa anak ang nagtumar. Tay, apay ngay anak ka o? Naibusan. Anya? Apay nga ron ati mo yung bagbaga. Nakagatag ako ma. Diyak kaya't ngamin ngay supaya pagproblema nyo ti agas ko. Ay, ad-adda nga problema ak no maidalit ka anak ko. Kabalak pa'y matlang. Masapul nga aging bagka. Ken ikarigatak timang paoperaken ka anak ko. Tapno maikat ti bato iti aprom. Nga iso ti puon ti paglus-lus siyawam. Sige. Darasin yung ibaba amin nga materyales. Marang may deliver yung pa'y dangal daw. Nagitisan nyo pa yan ay karga. Hinak to kasarita na kita ang trabaho. Sigurado ngagmulagat iti gusto ni Lising. Apaman amamuan na madimulis ti sigod na balay may. Kat mang patakderak iti dakkel a balay. Punso. Punso, Apay, anya man ang tinasagap mo at damagay. Abak mo pa'y ti-reporter. Kasta unay apuram manan ngay masidikan niyak. Ni Waldo. Waldo manan, apay manan. Agpabalay ka no iti dakkal. Ano yan? Ay, sanak man nga ngawan iti kasta. Pangalana ko mamo iti pagbalay na iti dakkalaber. Agpaiso. Agbalay iti dakkal. At dandag iti materyales. In-deliver dan. Ha? Ano yan? Nakakaskas daw. Sa dino nga tinangalaan na iti dakkal a kwarta na pagbalay na. Dayta ti dakkel asaludsod. Akayat ko asumbatan ni Waldo iti personal. Iso mapanak iti balay da ket damagak. Ano? Tadi ka babae na mapanagdamag. Anya ko matikabayin ko? Kayat kula ang amalawlawagan ti pan nakaburbur siya. Tanya laura ti pakasak na maya. Ang makamu ka manlaangan. Tila pakibibiyangam. Ang saan nga ta nakakali iti gamang wino balito. Iso nga doon kwarta na. Oo, imposible. Sa anak amamati, no kastantuman ti bagana kanya. Ad-addapay apatsyet, no ibaganan to anangabak manen iti sugal. Sana ka makapangan. Nakutungak pa yan. Imbrasan ti bagik. Sa dino nga tayo tinapanan ni nanang. Apay di mo't la sumangpatan. Isay. Ha? Kasing anak. Ada ni nanang. Ay, Oo, apay nanang.
Nagapan nyo. Apay nga ita kayo lang nga sumangpot. Naggapo aki jay balayaw. Ta inak ko makasarita ti asawa maipanggap iti kasasaan mo. Ngumjakmut na danon. Ha? Napanan na nga ta. Tsaka mo. Ngam, adaman na nakitak. Nadamag ko apagsidsid da awak unay. Ha? Anya day ta? Ado tinakita ka materyales a pagbalay iti arbayan yo. Ket iti panagdamdamag ko kadagiti ka aruba yaw. Imbagada nga agbalay ka no iti dakkel jay asawam. Anya? Huwag anak ko. Sipod pinanawam ni Waldo. Atong tinagbalbaliwan ti biyag na. Atong ti kwarta na anak ko. Waldo, tamag ko kat padimulis mo ka no to'y balayo. Kat agpabalay ka iti dakkel. Agpreso ka de? Well, Magda. Saan nga itag na yun? Katanda kami latan iti baba. Nangalaam, ti ado akwartam? Apa anam damaga? Awa, masaludsud ko lang. Maburbur siya, anak ngamin. Awam mat amumi at trabaho. Ngumapay, abumakbak nang ka. Diskarte lang na ita. Anya? Kaskan ka mat ah. Lalayan ka mat adumiskarte. Sa bimak nang ka. Kasta akmat. Dumiskarte akmat ah. Diskarte lang no kaya tayo ti bumak na. Magda, namam ka di matlang ka ni Waldo no nangalaan na iti kinabaknang na, apagbalay na. Saan? Ngam ko nana, adeskarte ka no laeng ti kasapulan. Tapno bumaknang ti may sa tao. Anya? Inyek sampol na pa'y. Tabimak na nga ka no, gapo iti bukod ko idi adiskarte. Anya? Agbay suday ta. Tano saan ka, Dagos? Nagpadlaw idin sinanak ni Lising, abangan no sa bali tinasawa. Ba nag-adak mat idi ipalubos, darling. Isuan na nga rami dak ti bukod ko adiskarte. Tapno mapansin nakla iti. Di umanabong ka man lang itimbaga ni Waldo at diskarte lang no kahit mo ti bumaknang. Uwan, darling. Saan lata mapukaw ti pa nakaburbur tsak kini Waldo. Anya nga ta dayjay at diskarte na. Taapay akaslan na daras unay ti pa nagasenso na. Gusto na itan, no anya la dita ti pakibibiyangam kang pagparparikutam si mayaatan ti biyag mo. Mabitay, gumayay. Ay, agyaman ak tanadalon ka mo laeng Waldo. Ada kali bagayo nanan. Sige, sumra kayo. Dito nagtipagsalitaan tayo. Alawin. Ay, agyaman ak. Tugaw kayo. Agyaman ak manay. Anya ka diti bagayo nanan. Ay, may panggap iti asawam, ti mayak. Nangamsakbay nga ibagak. Umun-unaman pa'y, ngagdamagakan ka. Anya damagin niyo. Agpaiso ka day, parak-rak mo ti balayaw. Ke mangipatakder ka, iti dakdakkel a balay. Kumana na. Anak ko, da kayo adwa iti asawam tinangipundar iti daytoy a balayaw. Ketndo parak-rak mo, sulwom ti mangipatakder iti sabali. Awan ton ti karbengan ti anak ko, iti ipatakder mo a balay. Andaan na. Taasawak mo ti anak yo. Kan marino iti makita na panaglupos ang tibiyag ko. Kaya't nanti agsubli ti denak. Talaga ka di nga adon ti kwartam, iso nga agbalay ka iti dakkel. Ado na lang. Nagalaam ngay iti adu a kwartam. Saan nyo nadamagin? Di mo kunaan, anangabak ka manan iti sugal. Saan na natin pagsaritaan tayo? Bungayan, kumusta ti asawa? Ay, dayta ti maysa nga imayak. Ta, madilat ta ti bagbagina. Kinawan pa yun agas na anak ka. Iso anak kapsot itaken saan unay ang makapangpangan. Masapol nga panyol ni ospital. Di na kaya ti pa ospital. Tamo na nga awan kwartamay. Mang tidak. Masapol lang maoperan ti asawak. Tapno may kat ti batoy ti apro na. Kasko na ti doktor. Amangan no.
Mabi nga iti gastusom nga agbalay no igiddan mo apa opera ti asawam. Saan yun naparikot na ita? Tinapatay, maoperan ti asawa. Mano ka ni timbaga ti doktora magastos, iti pan nakaoperana, nanang. Ay kunati doktor umabot ka no iti 70,000. Sige, awan parikot. Itad ko timbaga ti doktor, tapno maopera lang ti asawa. Isay, at napintas at damag arumbang unay amamwam. Ha? Anya dita, nana? Umuna, kinumpirma jay asawam ti panang dimulis na ijay balayaw ke mangipatakder ka no iti dakkel a balay. Anya? Amay, talaga ka din nga doon ti kwarta ti asawak? Adon, anak kaw. Takunana, mangtid pa'y iti kwarta a pagpa-operam. Anya? Sa di na tinangalan na iti ado a kwarta, nanang. Ibagbaga na mo't iday, mga abak iti sugal. Idi pinagdamagak no nangalaan na iti kwarta a pagbalay na iti dakkel. Di na mo kayat nga ibagal. Burbur tsaka da kayo, no di na kayat nga ibaga day tananang. Taam mo tayo mat nga awan trabaho na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pare, iti makit kita dagiti tao nga adon ti masinsom. Ket kasla nakasipot amin ang mata dagiti karuwam king ka. Ay, paiso na ita paring koryo. Tatyam muna, agnanayon latan nga andaak iti sirok ti dapan lang iti babak na nga karumami. Ang muda kon nga apalan. Ay nga pare, aganad ka. Tama nga no iti nalaos nga apal daking ka. Isot pa kay sagmakam. Awan da nagpare, amok ti aganat. Nasayat no kasta pare. Awan gayam. Imbaga ni boss, kayat na tama kasarita iton bigat. Iso nga si kanton ti mangdagas kanyak dito'y balay ah. Sige. Yan, anyang tama ng tibagana. Katanya pa ay. Sigurado nga damanan itid na transaksyon ta. Iso di ta baybayagan pare. Kat sigurado nga adumanan ti kwartatan. Kunso, anya ti tantanawagam dita. Tauray lang ang umatidugan tatingad mo. Dagiti man sa nga pangan alalaki nga agturong iti balay da Waldo. Itami da nagaduda. Ha? Ay! Dagiti mang dimulisen iti balay ti karubata. Ket isuda mo't ti mang patakder iti baro a balay to ni Waldo. Ano niya? No kasta rugyan doon? Wan, darling. Oh, aging gaita. Burbur-burja pa lang kadatayo no nangalaan ni Waldo iti ado akwarta na ken pagbalay da. Bayaan ta na ita. Tagsakit lang ti ulo ta amang panpanunot no sa dino ti paggapgapuan ti kwartana. Ay, anak, agoy-uyok ka manay. Kaputa, madiman ang tibagbalik na nang May sos. maulaw ka na. Aglaladaw takmatan. Apay, saan ka kadipay ang nagtumar iti agas mo? Nagtumara ko, madimot lata tibakit. Sos, sinyales da ita. Idumagdagdag asakit mo. Na, Adan sa umay na na. alala, mabiit lang. Weh, lumaya ko! Ay, asik duga taga ito'y aya. Naimbangal daw yun anak. Waldaw! Api anak lahat kayo nakakita kanya. Ewan ata, italaang nga umay ka. Sipod na amuam nga adan dito'y balay ti asawam. Pasensya ka yun. May talaga nga nasangok ti May. Paano kami tinasikasok? Ay, kasta ka din. Sige, sige. Sumrak ka nga ron, anak ko. Nalipatak pa'y kit din timang pastrekan ka. Ala, agtugaw ka. Pagyaman anak nanay.
nilising. At dita kwarto. Kaya't nak nga ta makita. Abang ano pagtalawon nak no makita nak. Ay, saan nga tamit? Sige, ikalat ang danunan iti ayanda. Nasaysaya at sano ayaban nyo latan ta dito yun ti pagsaritaan minanan. Akin ida nga road agkakapsaw. Anya? Madi manan ti bagpagina. Isa si kalatan ti mangdanon ijay ayanda. Nadaras mo ti panang dimulis da ti balay da iti agasawa. Awanan ti makder aparte ti balay da. Talaga ang naalibtak dagiti naalan ni Waldo at trabahador na. Bilibak nga ro iti kinaalibtak da. Ne. Asino nga taday jay lalaki ang naka-helmet ang nakamoto? Nagsarding biit sa pimanaw matla adagos. Siguro agad am-amo ni Waldo. Mabali na mas daaw matakas kadata. Iti panagasinso ti karubata. Adaywan na, Waldo. Di nakasit kan. Talaga ka di adin akong kaya ta makita lising. Sana day tadi kayat kong ipawat kan ka. Anya nga tiga po na adi mo kaya't nga asitgan ka. Nga po ta. Ada sakit ko, makaakar. Diyan kaya ta maakaran ka. Umadayo ka. Iso nga ron nga mayak, tanay baga ninalang ti kasasaan mo. Nagka-product ko maiti. Idi, nagpamedikalak. Nadoktalan matan nga. Ada nakaro asakit ko. Sayang, sana ka maka-abroad. Saan mo kumasayangan ti di mo pa nakapanigya abroad? At tuyak ng asawam, nakasagana amang taripato kan mang pagas kan ka. Saan? Di nagpaagasan, Waldo. Nang ano, utang mo ti pagpagas mo kanya. Narigat ti. Agbayad ti utang. Sana nagdapoy ti utang ti pangpagas ko kan ka. No di kat nagtao da mismo iti bukod ko alingat kan sakripisyo. Aniha? Pinarakrak ko pa yan di balay ta. Tamang ipatakdera kay tidaklak ka balay. Nangala ami ti kwartam. Di mo usisahan no naggapuan ti kwarta. Basta ti may bagak. Bunga ti banog. Lingat. Kan sakripisyo na iti amin nga adda ita kanyak. Anak, sakbaya pimanaw itay ni Waldo. Intidnan kanyak ti kwarta a kasapulam a pagpaopera. Anya? Saan asika tinangipaimaan na. Taamken na no di mo kayat nga awatay. Talaga adya kawatan. No siyak tinangyawatan na ko ma. Mabain ka kaday. Gapo, iti panang patalaw mo kenkwana. Nanang, sa tino tinangalahan ni Waldo iti kwarta. Tsaka mo. Agam, saan ta na panunutin day ta? Tinapatay. Nang tid iti pagpaoperam. Kasla, mabainak pahin kan ko na. Iti day tangay naramid na nanang. Anak, saan naka ating nalikodan ti asawam? Nga uray no nagtalaw kay Jabalayaw. So nga awan ti rumbeng a pagbainam. Nanang, kangay ayatin nak ni Waldo. Talaga may taday tamo tiga puna an arabid na pa'y tinagpamarang akas baknang. Tapnulaang maibaw-ing mautirik nam kenkwana iday. Adayo kumaan ki asawa kan ko na. No naamo kadakos. Asana pudpud nga baknang. Nanang. Anyati ko ng pare. Inik kami ti pagpa-opera ti asawa, may ti sakit na. Wan pare. Isong awalan niya idul-dulin ko apang sweldo kalag ti karpintero. Di ka matanakan pare. Tanda man ang transaksyon ta. Katdaktakkel man ang tingkari ni bossing a kwartata. No baligi man ang ti transaksyon ta. Oh, kaano nga rin ti panagtignay ta pare? Itong bigat. Taaga po di Manila, ti ka-transaksyon ta pare. Isong agsagana ta na yung bag. Nana Biseng, siguro kat agbabawi man hindi anak yun ang isina kiniwaldo niya.
Tamakita nan amayatin ti panagasenso na. Magda, no pinanawan ti anak ko, ti asawa na. Saan mo ta pinagtalikodan ni Waldo ti anak ko? Isu apatsyag, agsinublian dan tumulaang. Saan to nga ta amabain ni Lising? Ama kay sinublian, nana? Agasawa naman. Isungawan ti rumbang apagbainan na ang makisinublian. Dito mo't kami nakaurura di anak yun, nana. Ah, Inkari lang nga rod idi ni Waldo, aparang ayan dati biyagda. Hanggang pinalawan na matlata. gapo taad na plano na kumaiday nga abroad. Hanggang saan mo't anatuloy ta, naduktalan da nga adda sakit na. De ad nga rod itan nga problema, tawan mo tin itisidong ti asawa na, nana. Tay ko na ko. Uray no tinalawan ni Liseng. Saan alinaksaid ni Waldo? Ta nang tudpay iti pagpa-opera ti asawa na. Anya di ko nam. Inikan ni Waldo, iti pagpaopera ni Lising. Wen, isut ko na ni Nana Bising. Ah, nagsayaatan. Maayatan ka? O siyempre, gapot ta maopera ni Lising, kat umimbag ton, iti sakit na. Talaga nga addan sa pailaang panagayat mo aya iti daya a babae. Ano ay susikamat darling. Di madladan ngay bagbagam. Awan na pulos panagayat ko king buwana. Gapo, iti panang talikod na kanya kini. Nasaya at no kastapon so. Maragsakan na lang nga makamo at tulungan mo't lang ni Waldo ti asawa na. Nagapuan yung nanang. Naggapuak man iti balay da antim nga ilang. Anyat inalayo dyan ni Auntie Ilang. Inyuman ko ti panakaoperam. Kat anya haruti ko nana. Napalalo ti ragsak na ta maoperakan anak ko. Angam ko na nga umay tumot makipagbantay ken kain ton maikonfine ka kano. Ay, nagsaya at no kasta nanang. Ben anak, iso ha mapantanton iti doktor mo. Wan, kayat ko, maopiraan ako niti kabiitan na panawan. Wen iso nga ikindaw ta iti doktor mo. Ta sapsapain nang timang operaken ka anak ko. Pamit lang. Agyaman na. Tanadahan kamat lang pare. Sikaman gaya pare. Sige, usap ka. Agyaman na parts. Ang nakatingin na pati nga bagam, tayo may ka pare. Ada pare. Ada ipakita king ka. Tapno di ka nagnervyos. Bueno aga makamangusar. No kas pangarikan tadan tumat. Pulilya kaso iti pagdata pare. Panyareta. Ah. Atoy pare. Ha? Paltog? One parts. Kinapudno na. Sakla ang ted na paltog na. No day deliver tayo. Ngam ko na ni boss. Masaysayat ka no darmas mo. Tapno damot pang salakdib mo iti bagim. Orang jak kayo napadasan tinagigamit iti paltog. Tama no, jak ka mga aramatan. Hanya ka na yan pare. Nalakalang. Sa slama amakak magigamit iti paltog pare. Umay ka. Mapantay di na talgad a lugar. Ta sursurwan ka nga gigam kan agpapotok iti paldo. Anya? Uwan pare. Narigat no di mo sursurwan. Tama nga no sikati umuna ang may sagmak. No awan pulos armas mo. Ang nervyos aksamatan. Ay, di pa na kayo schedule, di pa na ka-operak nanang. Ay sus anak ko, saan kang agner-nervyos Tako na mo ti doktor asaan unay delikado. Ti panangikat na iti bato di ta aprom. Sapay lang kumadabalig iti operasyon ko. Akararag ta iti Diyos anak ko. Iso ti kang runaan apagsamakdam iti panakaoperam. Uy, nanang. Ay, adamang gayam damakag anak ko. Anya, dayta.
Makita mo itay ti panagasinso ti asawam. Ken madama pa yan, amay patpatakder ti nagdakkel abalayaw. Ket no kidawan na ti panagsinubyanan yaw. Mayat kakaday. Nanan, Hadon ti masinsuan jay asawam. Ket panagkunak, saan kan nga agregat iti sidong na. No, agsinubyan kayaw nga gasawa. saan nga ta nakapabain? Na makisinubyanak ken ko na. Ita, na may isang abak na ang nanang. Abay ko ba nakababain? Asawam ba? Ken saan nakamot alinakseg ni Waldaw? Iso kalawaang kumati agpanunot anak ko. Nanang, Apay, awan ka din ti panagayat mau iti asawam. ay ayatek ni Waldo. Ngam, kasla nakababain matan ti makisinubyan ken ko na. Sige, patang ka naman anay imbag dagiti takyag mo pare. Katput-putam anay imbag ti paltog mo. Wan pare. Asa? Iplastar mo anay imbag ti tamudom iti gatilyo. Kat sirigom anay imbag ti punteriyan pare. Wan pare. Kasta, anya ka na ya pare. Kas kala din narwam nga gagamay ti iskopeta. Noin ka aganop iti tumatayab. Sa bali ti eskupita kan na ti 45 pare. Sige. Patang ka naman anay imbag tirek ng pare Sige, sirigom anay imbag ti lata. Ngayon bitin ko punteriyan. Sige. Nalaingak ako maltog iti tumatayab. Dahil talaki din saan ngagkut-kut yan nakabitin alata ti jak mapaltugan. Perfect, pare. Talaga akaba alam ti pumaltog pare. Nalaingak ako maltog. Ang iskupita lang amin Diyos usarakid eh. Ti amok ka, tag nervyos ka, amang kalbit ti kalibre 45. Di tala mapadasak niya paputok iti kasti apaltog. Ang babanti parang isurom iti umiso panagigam. Napunta at ti pinuntirya kalata. Pare, panag ko nakat, madepensa amon ti bagay. Nukas pangarigan, amabulilyaso tayo ti laban. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Napanang nga tadabisi niya. Itay bigat arimorda. Saan na pa'y nagsubli? Nag-tricycle da. Di dapat asipang paghamag da. Saan da sumangpet punso? Tana i-confine ni Lising iti ospital. Anya, Ita nga aldaw ti pan naka-opera ni Lising. kasta ka de. Ay kat sigurado mapanmat nga rod bantayan ni Waldo nga asawa na ospital. Diyan mo. Nga mapanman kan saan? Makaamon Panagkunakit kayatan ni Lising ti makisinublian ken ni Waldo. Pagkunamat. Gapo ta isot ng tadi ti pagpaagas na. So nga awanan rason nga agindi din ni Lising. No ay aywan ni Waldo nga agsubli iti dinana. Pare, pwede ka mata nagsasao. Bueno, ag-nervyos ka iti papananta. Awan pa nagamak ko pare. Pingaro dadi ka agsasao. Kaputasak pa rin mo arakin niyo pala. Imawag ni katugangak. Koy, nangatimbaga na? Adada ka ni di ospital iti asawa. Taitangal daw ti pan naka-opera na. Anya nga ro ti planong pare. Numaligi ti transaksyon ta. Saan tanto pa lang agsilibran ha? Nakto pa kita ti asawa kiti ospital. Sige pare, no isa ti kuram. No sige ti masurot. Taamok mat no kasano ti kinapatagking kati asawam. Ay, manak na maawat anak pare. Ang pare, isuna lang. Tanong mabulilyaso ti pagnata. Kat mabalin asaan mon amasarong karan ti asawa mi di ospital. Anya? Wan pare, kinapod nuna. Tuwala ang ti posible mapasamak no kas pangarigan. Wan, no matiktikan dagiti pulis ti panangipuslit tayo ti droga. Anya ti bakit kita maposible mapasamak no kas pangarigan? Mabalin amatay ta.
Bueno, maibalot ta pare. Oh, Magda. Ada pa ba nanta? Sa dino, darling. Mapanta yung ospital. Anak ka operaan, lising. Anya? Kaya't ko ang makita. Kunak to pa, nga tapay la panagayat mo iti dayjay a babae. Awanan, anyagan na ya. Ngam kahit ko lang nga makita, di ka sasaan na. Saan nga umay? Wala, saan ka piligit? No, di mo kahit umay. Ngam mapanak lang ta. Anya? Oh, sige, nakon. Ay, aguray ka. Na, Umayak matlangarod. Urayan nak, tay nakbiit ag palas. kumusta ang anak mo, Bising? Ay, da kayo mo gayam, Magda. Punso. Naopera ka din nilising, nana? Madama, tadapay laeng mo't ijay operating room. Sapay la kumatawan da ka sa mapasamak keng kwa na iti pan nakaoperana. Day tama iti idaw-dawat ko iti Diyos. Kaya't nantungatan ti makisinoblian kini Waldo. Apaman ang maimbagan, nana? Ay, panag ko na, kayat na. Ta saan mo't abinaybay ang ti asawa na? Nga uray no tinalawan ti anak ko iday. Sapay la kumata iti pan nakaoperana. Mapanunot nanton ti makisinublian iti asawa na. Natalgad ton ti panunot na. Taasin sumutan di manugang mo. Pare Goryo. Itay-ta pa dito yung restaurant. Namawan mo't lang di tawa pangyawatan ta karang iti droga. Anya tanong awagan manan. Sige pare, padasak mo na nga awagan. Tamarang no sumungbatan. Sa pala kumaa, tas sungbatan lang ti awag mo. Agriring ti cellphone na ngam di namat sungbatan pare. Ope nga ta. Rumwartan sa lagan iti restaurant. Saan pare? Tama nga na sumangpatan. Iso dito'y talaang. Idagya, manakit i Diyos. Nalpas mo't laeng ti pan naka-opera ti anak ko. Ay, agyaman tayo ti Diyos. Tawan da ka sa napagtangkin kwa na. Wait, punso. Kate, agyaman akmait iti panangikarkararagyo iti anak ko. Sapay lang kumata makarecover adagos, nana. Kung ti doktor, napigsakan daw ti resistensya na opera. Ay kasapay la kumaa. Ta saan mo laeng amabayag ti panagpaimbag na. Pre, pwede makdar ka matay. Bayat ngagbaybayag ta dito. Dakkel ti posibilidad na matiktikan ta iti otoridad. Isa pumanaw tang dito. Anya pare? Takas nagparparik na kanya. Papengawan pa lang kitawa ka transaction ta. Isa arumar ta. Pare na, pare! Oh. Pare, darsum. Anya, takrot ka mo gayam. Ureda paltog mo pare. Sana kinatakrot ni mangliklik iti posible adaga sa mapasamak. Sige, mapantan tilugan ta. Salbag. Anya nga tati rason asana nagparang ti ka transaksyon ta pare. Saan mo na panunuto na ita? Partakam kid diti magna. Asay dagtan ni tilugan ta. At aitan. Sakot nagmanayo. Saan kayo nagtignay di dagas? Oh, Pulis! Itay pa yan ang magtika-transaksyon nyo. Ang papada kayo mabalot. saan? Agyaman na kiti Diyos na nakapuot ka mo laeng anak ko. Uy, nanang. Nakapsutak. Akawa ang tagpapigsa. Ay, uwan gayam. Imay itay na punso kan Magda. Sinarungkaran da kamay. Nabayag na ka dito, nanang. Wan, sa dala na gawid, itay inyakardakan dito'y kamam. Inton may anak. Agyaman akto kadakwada, di pa nang sarong kardamat kanyak dito eh. Di asawam ngay anak ko. Di mo ka di pagyamanan, iti panangtid na iti ginastom, iti pan nakaoperam.
Kas na mabainak agpakita kan kuana. Saan mo kumakabain ti asawam? Kan tartarigagayan na unay ti panagsublimon iti sidong na. Ay ayaten na kaunay. Di mo kumasayangan day ta panagayat na ken ka. Saan nga ta nakababain? Ama kisinubli akiti asawak. Gaputa, imasenson. Day ta mo ti tinartarigagayam. Ti panagasenso na. Tapno saan kayam nga agrigat? Nanang, Saan mo kumaasayangan ti panagpursigi ni Waldaw? Tapno magunod na ti ar-arapaapam nga istadaw iti panagbiag. Baknagan di asawam. sige nanang. Makisinubyanak to kan kuanan. Ay, kasta man ti kunakin ka anak ko. Ti cellphone ko nanang. Agri-ring. Bayam, siya kung timang sumbat. Sige. Nakapsotak pa ilaan. Hello? Anya? Police? Nay, apay sir? Anya? Nakabalod ni Waldaw. Kunak tupay. Pimay son tinabaya nga atap ko itidayawal do, Magda. Ha? Apay, anya ti pimayso nga atap mo. Anya ti may papan ken Waldo. Puser met gayam. Kameng iti may sa sindikato, ti droga. Anya? Natiliudan it kumpadrina ni Guryo. Naalanda pa iti siyabuida ken paltog. Iso daygay, agtutuon ti kaso dadwa. Isumat lagayam abimak ng adagos ni Waldo. Tabig time dealer met gayam iti may pawil a droga. Ay wan, iso adi na maibagano anya ti pagsapulan na. Takas jay met gayam. Takay mabalod. Takayat. Pare, awata mong tigasat ta. Imbagak iden at wala ang ti posible ang mapasamak kada ta. Numabilulyaso ta. Ti mabalod when numatay ta. Salbag ka, Guryo. Sikatin ang sungsong kanya kay tidakas. Anya, tapayasak ti pabasulong pare. Sino kumati aking basol ng salsika? Ti asawam ti pabasulong pare. Isu ti makagapuan na sarutam ti dakas adana. Anya, ayop ka. Saan ka di ngagpaiso ti kunak? Gapo itinalaos a panagayat mo iti asawam. Ambisyon sa launay. Kat iso na pilitan ka asimbrak iti sindikato. Pagbabawi akong ti amin. Ura agbabawi ka. Saanan na may subli ti nadadal a reputasyon mo kadagiti tao. Dakas kan iti imatang da. Agraman ti asawam kung katugangam. Ito lang ang maamiris ko dakala kamay, pare. Gapo iti saan mo apan nakaawat ide. A pinanawan na kati asawam. Gapo ti rigat ti biyagyo. Iso na pilitan ka nakikadwa kada kami iti sindikato. Gapoy ti tarigagay ko ang magsinubyan nilising kanya. Nairubo ak. Ay, agyaban na. Nakaawid tamutlagan dito'y balay. Nanang. Abay, nagsakit ka ba tayo? No, nasakit ka dito operasyon mo. Sana nang. Tutikat. Ti asawak. Nabalod. Kapo kanyak. Nabalod. Kanagaramid iti saan abay parbo. Juan. Kapo kanyak. Nanang. Apay kumaasik ka ti makagapaw ang nabalod jay asawa. Pwede gayat na makisinubyanak kan ko anak. Napilitan na si Merkitida ka sa trabaho. Tap na bumak ng laan. Kantap na ang subli akiti din nananang. Anya? Siyakti magagapo na apay ang nagbalinadakas ni Waldo. Ay, awanan ti mabalin. Kasaan tayo mati na maisubli? Dagiti nalpasan ang napasama. Sarong karan tayo ni Waldo di pagbalutan nanang. Uwan anak. Tanto bisitaan nagpaisaw. Kaya't ko tiyang dawat iti pamakawan na.
Kapo ka dagiti sana nasaya at ngay nararamid ko. Waldo, anak. Kumusta ka may dito'y pagbaludan? Nalidayak na. Pagbabaw niya, tinarami na kabaso. Kung nati asawam, isukano ti aking basol iti kaadam ita dito'y pagbaludan, anak ko. Unaya, kumusta ti asawa? Nasaya atin ti kasasaad na. Kinapudno na. Kaduak nga imay dito'y. Anya, adda dito ti asawa. Ayan na. Ay, mabigla ang taayabakway. Ay, Lisay. Lisay, anak ko. Umaykan. Waldo, Lising, asawa. Waldo, pagkawanan na ko nga. Siyak tsaking baso na pa yan nabalot ka. Awan basol mo, bakit? Adda, siyak ti makagapo na apay at tinarigagayang ti bumaknang. Pinanawan ka. Gaputa sana ko na makaano si Tirikat. Gusto ka, bakit? Sikat ti makagapuno apa si mereka kiti sindikato ti droga. Kapulang iti ayat ko abumak na. Tapno mapasubli ka iti nanak. Pagawanin na ko ma. Aklo na. Nadagsan din ang basulakan ka. Di mo ko mapabalawan ti bagim. Amok dakas ti sinerek ko. Nakulaapan lang amin ti panunod ko. Gapoy tinalaw sa panagayat ko kin ka. Dahil tanalaw sa panagayat mo kanyak. Isumat tinangirumugan ka. Gapoy tinalaos mat panagayat ko iti pirak. Ayat kan pirak. Apay nga iso tinangarak-rak iti singgalot ti panagasawa ka. Pagkawanan na ka. Siyak takin basol iti na ito yan napasamak kan ka, Waldo. Nadaman basol mo. Takdakkel ti basol ko. Ti tarigagay ko abumak lang. Tapno mapasubli ka lang iti sidong ko. Waldo. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal reno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.